Salakè' nèka ridho, salakè' nèka semakin ta' pegghel, salakè' nèka semakin dhâmang ka sè binè. Anèka sadhâjâ makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, anèka semakin nyo'onnaghi sapora dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk nabi orèng binè. Artèna ponapa? Kèng coma cet-pècet sakonè', sakejjhâ', anèka semakin èso'onnaghi sapora bi' sadhâjâna makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedheng malaèkat nèka semakin soccè. "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' dhârâka dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bisa dhârâka. Alantaran malaèkat ta' èparèngè syahwat. Alantaran malaèkat ta' èparèngè pangaterro sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhidhâ bân makhluk manossa èparèngè syahwat. Syahwat ghellâ' ghi soro-terro, è bâbâna bucil ta' ghi, abâli ghellâ' kadâ'. Issa. Kala jeling jolehana, Jo. Sabâb nèka andi' orèng nèka semakin nèng-konèng, dinar tadi bâli ngajhi. Lah, sabâb kissa syahwat kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, anèka bâdâ hijab è antarana kissa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè ngalèngè pettang, Mak. Dhâddhi temmo malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' arapa. Anèka manossa sekalian pas abângan nèka ta' andi' dhârâka ka Allah. Arè terro foto keluarga. Dhârâka ka Allah, malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' dhârâka dâ' Allah, anyo'onnaghi mènta dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètakabbhul èkatarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toron, toron. Moghâ-moghâ orèng binè' sè ato'at ka salakèna, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ollè. Jeling, jeling, kaleha, jeling, jeling, kaleha, jeling, kaleha. Untuk lebbihan orèng binè'. Dhâddhi orèng binè' mong èpèkkèr èpalembur. Ètèmbhâng orèng lakè', anèka semakin ghâmpangan orèng binè' kaangghuy ollè ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè orèng binè' dhâng-kadhâng nèka semakin ta' sabbhâr, ta' ghi. Bilâ salakè' nèka semakin paya ngombhâng ka sè binè', apa makè sèngko' bu ta' paya ka towanku kakèttho, èlabân bi' sè binè', ta' ghi. Ghi nyamana manossa wajar nèka semakin anèka. Tapè ponapa? Anèka, bilâ ghellâ' ka'dissa' ngèrèng parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng lalampana Rasulullah, sampè' bi' Rasulullah, "Khairukum khairukum li ahlihi, wa ana khairukum li ahli," bi' Rasulullah. "Khairukum khairukum li nisaihi, wa ana khairukum li nisai." Oca' Madhurâna, oca' bhâsa abâ. Ngèrèng kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ mabhâghus dâ' kalowargana, rumah tanggana. Dhân kaulâ palèng mabhâghus dâ' rumah tanggana. Ngèrèng kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ mabhâghus dâ' rajina. Dhân kaulâ lebbi saè ghâpanèka mabhâghus dâ' rajina dhân kaulâ. Artèna ponapa? Natijana, hasèlla. Bilâ kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng lalampana Rasulullah anèka, fa insyaallah sakonè' bânnya' bilâ nèka samangkèn andi' karibudhân, andi' karamèyan bân kalowarga. Enga' nèka samangkèn conto dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa insyaallah dhâddhi panyekken, dhâddhi nèka samangkèn pangendhâli, pangowat kaangghuy nèka samangkèn, madhâbâlâcar kaangghuy nèka samangkèn, anellak dâ' sè binè'. Karna enga' nèka samangkèn dâ' kabhâghusânna, dâ' parèntana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina wa Maulana Muhammad. Rasulullah, Rasulullah nèka samangkèn, Rasulullah anèka bullèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka Safiyullah, bhârâng sè èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È bâktona nèka samangkèn Rasulullah, anèka samangkèn Siti Aisyah, anèka samangkèn amassa' Rasulullah, ngèrèng amassa'. Anèka samangkèn ta' moro nèka samangkèn mong massa' nèka samangkèn èpassra'aghi ka orèng binè', bhunten. Rasulullah nèka maksodda ponapa anèka samangkèn? Anèka polana kawâjibhân amassa'. Kawâjibhân nèka samangkèn tabbakhatan wa khummazatan wa ghussalatan, anèka samangkèn, wa murdha'atan, anèka kulluhum, anèka samangkèn li zaujati. Sadhâjâna anèka samangkèn kawâjibhân atana', kawâjibhân asa-sassa, kawâjibhân nèka samangkèn bungsoè, kawâjibhân nèka samangkèn aladhinân ro'-dâpor. Sadhâjâna orèng lakè', karna orèng lakè' kodhu nyarè nafkah. Lah, arapa moro Madhurâ nèka samangkèn mè' pas orèng binè'? Kèng kabellâsan dhâri orèng binè'. Dhâggi' orèng binè' pas ta' lem soro alako. Anèka kèng kabellâsan dhâri orèng binè'. Sampè' nèka conto nèka samangkèn carètana Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pas toron dhâteng ghulâ. Èghâ bâri' Osman Yunus, sè parlo nèka samangkèn èpabit dhâteng ghulâ. Tatangghâ nèka la bâri' duman la tapangghi malolo bân panjhennengngan. Pas adhungèng nèka samangkèn pas toron. Sayyidina Umar, ma'. Anèka Amirul Mukminin, anèka sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orèng sè èkacintai bi' Rasulullah anèka Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar anèka ta' lepas nèka. Ta' cat-peccat bân Rasulullah. Safaran wa hadaran nèka. Aghi-lèngghi è dâlem otabâ mèyos nèka samangkèn areng-sareng bân Kanjeng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka samangkèn Sayyidina Abu Bakar, kènto mattowana Rasulullah, Sayyidina Umar, mattowana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka hayatan wa wafatan, anèka. Sampè' nèka odi' nèka samangkèn ta' lepas bân Rasulullah, sampè' sèdhâna èkapolong bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kènto, Sayyidina Umar anèka samangkèn Amirul Mukminin, orèng tegas, adil, luar biasa, ma'. Anèka. Sampè' Songay Ennil anèka samangkèn. Songay Ennil nèka pagghun banjir malolo. Hah? Banjir, Songay Ennil nèka samangkèn neng Mesir. Anèka samangkèn Songay Ennil nèka samangkèn banjir malolo. Dâ' nemmo terro ta' banjir. Songay Ennil nèka samangkèn mènta tumbal. Mènta nèka samangkèn cèthak. Anèka samangkèn. Anèka kor. Sètan anèka samangkèn. Mènta tumbal anèka kor. Èdâtengngè nèka samangkèn cèthakka paraban, cèthakka lancèng, anèka samangkèn sabâ' ka Songay Ennil. Èlang banjir nèka samangkèn. Èlang nèka samangkèn napa bencana neng Songay Ennil. Anèka. Èlakonè bi' orèng awam nèka samangkèn. Sampon nèka samangkèn Sayyidina Umar nèka samangkèn dâteng dhâddhi khalifah. Anèka samangkèn. Ponapa bi' Sayyidina Umar? Songay Ennil, yâ. Yâ, tang sorat bâgiyaghi Songay Ennil. Anèka. Dhâddhi, nèka karaddhuna dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri rajâ pangkaddhâ, wâlina karaddhuna dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsoratè bi' Sayyidina Umar, "Eh, Songay Ennil, kakè ta' tao sèngko' makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, Umar sè lebbi adil. Yâ, Umar sè lebbi anegghâ'aghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakè jhâ' sampè' nèka abhencana'aghi neng Messer, jhâ' sampè' mènta tumbal kakè neng Messer kakè. Songay Ennil. Arèya sorat soro sabâ' ka Songay Ennil. Èsabâ' sorat nèka ka Songay Ennil nèka samangkèn ambu, ambu, ma'. Iyâ, marèna kèyaè sakalè. Ponapa? Orèng la ampon tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè tanangnga malolo, sampè' serrènna, sampè' dhurubângnga. Anèka samangkèn èkatako'è bi' jin, mon orèng semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka jhughân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Bil asalah, katoro' parèntana Allah. Rasulullah ngèrèng lalampana para soleh, anèka, insyaallah, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è dhunnya èparèngè bhâjjhrâ, neng akhèrat èparèngè salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marèna pangajiân. Ta' banjir nèka salamet. Tapè sebelumnya jempol nèka samangkèn. Mènta tumbal malolo. Ta' bânnya' rokok. Madhurâ-Madhurâ biyasana sabu rowa, mènta kalèbât rowa, ta' kalem beccè' rokok malolo. Koca'na mènta rèya, koca'na mènta rèya. Sètan nèka. Nèka bukan contoh Songay Ennil. Nèka Amirul Mukminin, pakoron nèka. Sayyidina Umar nèka samangkèn bân sahabat nèka. Acabis ka Sayyidina Umar ma' nèka. Acabis sapangkona nèka samangkèn aparèng onèng bahwasanya nèka samangkèn rajina cè' bângèlla. Nèka samangkèn. Terro mamadhurâ ka kèyaè, terro mamadhurâ nèka aparèng onèng dâ' Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Mèyos nèka sahabat. Samponna nèka samangkèn mèyos sabellun ngolok salam, anèka samangkèn, anèka rajina nèka pas ngompol dâ' Sayyidina Umar, apa èsowa. Nèka, yastatiluha. Nèka palanjhâng nèka. Yastatiluha fi lisaniha. Anèka samangkèn palanjhâng oca'na nèka samangkèn. Apa kata dia? Apa dia? Dâlem orèng binè' tadi. Anèka samangkèn palanjhâng nèka Sayyidina Umar. Neng-neng Sayyidina Umar. Ta' alabâ. Padahal Sayyidina Umar nèka bângèlla luar biasa. Sampè' nèka samangkèn dâri bângèlla Sayyidina Umar sètan, ma' anèka samangkèn. Mon Sayyidina Umar lèbât nèka samangkèn neng jhâlân A nèka samangkèn, sètan ta' neng jhâlân A, buru ka jhâlân B, tako'. Polana jhâlân nèka è jhâlân Sayyidina Umar, ma'. Dâri pangkatana tèngkèm ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' sètan tako', sampè' nèka makhluk laèn nèka tako' dâri Sayyidina Umar. Dâri adilla nèka samangkèn dâri masemma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka Sayyidina Umar. Lah nèka sampon nèka ngolok salam ta' dhâddhi sahabat mamadhurâ. Jhâ' kan rajâna cè' bângalla, rajâna nèka samangkèn malanjhâng oca', nèka samangkèn bânnya' so-pèso, anèka samangkèn pas Sayyidina Omar dhibi' nèka samangkèn sè èghighiri bi' rajâna. Adhu, anèka samangkèn paya sèngko'. Sèngko' mamadhuna tang binè polana bângal, dâ' remma solusina, dâ' remma pendapat Sayyidina Omar, pola bherri'in rèya'-rèya', sèngko' bisa nèka samangkèn kalowar dâri kabâlângnga binè. Pas ternyata sè èsentarè nèka samangkèn èdukanè bi' rajâna. Jhâ' mon entar ka ulama, entar nèka samangkèn nèka mudhâr, anèka matora, tapè mudhâr tadâ' rajâ samangkèn tadi. Oh, iya. Jâgâ rajâ polè tadi. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Maulana Muhammad. Mangkana ta' saja-saja tako' ngantok tadi, binè budi tadi. Anèka nyamana la mau itu, tepa' mangka' kamman nèka tadi. Anèka samangkèn Sayyidina Omar sampun mator nèka Sayyidina Omar, anèka samangkèn pas rajâ nèka nembang itu. Sayyidina Omar. Anèka tadi. Dhâddhi nèka samangkèn, wa hadza halu Amirul Mukminin. Ka'dinto tèngkana. Anèka samangkèn ratona orèng mukmin, èdukanè bi' sapèdhi. Wa kaifa halati, apa kadhi ponapa tèngka bân kaulâ? Bân kaulâ orèng awam, orèng mabâ, orèng nèka samangkèn orèng sampah, orèng ta' nagrèga. Anèka samangkèn cè' patot, anèka samangkèn èkabângalè. Neng dinna', Fir, neng dinna', Firda. Nèka Amirul Mukminin, sahabat Rasulullah, anèka samangkèn. Mama Firda bâdâ è roma. Orèng mukmin, presiden, Firda neng dinna', ya. Rato raja, nèka samangkèn èkabângalè bi'. Onḍâ' nèka kaulâ molèya dhingghâ. Samponna palèman, anèka samangkèn Sayyidina Omar nèka samangkèn pas anèka èghighiri bi' rajâ nèka pas kalowar Sayyidina Omar. Pas nèngalè ghellâ' ka sahabat, anèka mudbiran alaih. Anèka samangkèn mongkor dâri Sayyidina Omar nèka samangkèn. Lampon nèka samangkèn dâri dâlem Sayyidina Omar, ya, mongko bâng-labâng dissa, anèka samangkèn kalowar. Nah, sampon mongkor ètengalè Sayyidina Omar. Wah, atanya hokom kangko, atanya masalah, wah, bâdâ pendapat kemungkinan, wah, sahabat. Anèka samangkèn. Èkatowan, nèka ka kanto sahabat. Nèka ka kanto, Ma', nèka ka kanto, Ma'. Anèka samangkèn èdhikani. Sampon èdhikani nèka samangkèn ngaju. Anèka. Ponapa panjhennengngan Nabi entar ka kanto? Èngghi Sayyidina Omar. Dhân kaulâ, dhân kaulâ ghi' bhuru ngolok salam dâ' panjhennengngan. Dhân kaulâ aparèng oning, aparèng kobhâr bahwa anèka rajâ dhân kaulâ cè' bângalla ka dhân kaulâ Sayyidina Omar. Pas ternyata padâ ka'dinto dhân kaulâ bhuru sè ngolok salam. Panjhennengngan dhibi' rajina. Bhuru dhân kaulâ mator ka bâdân dhân kaulâ, pas panjhennengngan ka bâdân la padâ kèng Sayyidina Omar. La padâ huwa-huwa. Anèka samangkèn la padâ sèttong-sèttong anèka samangkèn. Bhuru dhân kaulâ sè mator Sayyidina Omar. Oh, dâ' iyâ, kakè mator, dâ' iyâ, engko' ta' sabbhâr, engko' ta' neng-neng. Tang kawâjibhân ahtamiluha ilan nisa, anèka samangkèn. Tang kawâjibhân nèka samangkèn èpèkollaghi ka sabinè. Anèka samangkèn thabakhata, nèka masalah tana', anèka samangkèn èbhâbhânnaghi ka sabinè. Khabbazatan, aghâbây rotina, bi' engko' èbâghi ka binè. Anèka ghassalatan, masalah sassana, anèka èbâghi ka binè. Masalah nyosona, èbâghi ka binè, anèka samangkèn. Masalah ngator nèka samangkèn è dâlem roma èbâghi ka binè. Anèka samangkèn. Bân sèngko' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet dâri naraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' sampè' azina marghâ lebbi binè. Anèka samangkèn. Lah, dhâddhi, sèngko' bânnya' bebbhân nèka èbâghi ka binè, sèngko' maghi ghighir bi' sabinè neng-neng. Polana asokkor dâ' nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kèng ta' andi' binè, sèngko' atana' dhibi', sèngko' ngaddel kopi dhibi'. Anèka sè ta' andi' rajâ, dhâggi' nyaman, pas rajâ, dhâggi'. Bâs ngaddel kopi, bâs napa saatana', saatana', dhâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka samangkèn. Dhâddhi, tang kawâjibhân arèya samangkèn èbhâbhânnaghi ka binè, anyoso arèya samangkèn èbhâbhânnaghi ka binè, arèya sadhâjâna èbhâbhânnaghi ka binè. Lah, dhâddhi kawâjibhân samangkèn sè lakè' kabbhi. Napa kawâjibhân sè binè mongghu syarè'at nèka samangkèn? Kawâjibhân sè binè coma nèka samangkèn neng attas ranjang, Ma'. Adhândhân luar biasa nèka ngormat dâ' sè lakè'. Hajat ponapa bhunten ka towan, lagi tanya'aghi dâ' nèka. Kakè orèng binè, Ma'. Dâ' momora motor bhâi sakèng terros. Bisa mènangka nèka samangkèn tabarru', sedekah kelebihan dâri orèng binè dâ' sè lakè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâri nèka dhân kaulâ. sabbhâr. Makè bi' sè binè' nèka samangkèn èca'-koca', dhân kaulâ sabbhâr anèka lantaran sadhâjâna beban asaran kamasyarakatan nèka samangkèn ètangghung bi' rajâ dhân kaulâ. Dhân kaulâ salamet ta' azina, marghâna binè anèka èpasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kaulâ nèka samangkèn matè hihirin, anèka samangkèn sabbhâr, polana nèka samangkèn rèng binè' anangghung kabeban katangghungan, dhân kaulâ nyatana kawâjibhân dhân kaulâ. Dhân mon rèng binè' nèka samangkèn ta' berrâ' kawâjibhân nèka coma nèka samangkèn alaksana'aghi tas ranjang, ma'. Aghânco pakandhâl, abhâghâdhâ' nèka samangkèn pasaè, kaangghuy nèka samangkèn aladhinin salakè ghânjhârân ibadah, ma', nèka rèng binè' aghellâ' ibadah rajâ nèka samangkèn. Napa? Mabhunga ka salakè, anèka samangkèn ibadah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka negghu' sampèyan lampon ibadah, nèka masemma'an atabân tan ibadah. Anèka samangkèn monga nèka atoro' dâ' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè masalah syahwat nèka, ma'. Masalah nèka ro-, toro', tapè mon atoro' parèntana Allah, akadhi arajhi nèka samangkèn makin la toro' syahwat nèka samangkèn tetep ibadah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ nèka ngèrèng du'aaghi mantan sè kaduwâ, anèka Nyi Muslihah sareng rajina anèka dhâddhi jhudhuwân sè sakinah mawaddah warahmah, dhuli ngaghungè pottra-pottrè salihin salihat, kaangghuy ibadah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saporana ta' mutus suara ini, namong saka'dinto pamator, bhâdhân kaulâ sapèda ngatorè dâ' para hadirin sadhâjâ, kurang lebbi abdhina nyo'on pangapora saagung-agung pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah mau'izatul hasanah yang pertama yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Ihya Ulumuddin yang dari Pondok Pesantren Al-Mubarak Lantulan. Semoga apa yang tersimpan dalam pesan-pesan barusan dapat kita ambil dan kita aplikasikan dalam kehidupan kita guna menuju sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, acara selanjutnya ialah Mau'izatul Hasanah merangkap dengan doa, yang mana hal ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Osman Yunus yang dari Kota Surabaya. Maka kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Waris, Kiai Osman Yunus juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mara nangis, mara. Bismillah walhamdulillah. Ala kulli halin wa ni'mah. Alladzi a'adda lil muttaqinal jannah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidil alami wal ummah, sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah, nabiyil huda wa syafi'il ummah, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi yuhsyarul insanu yaumal qiyamah. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Mamaan ke mana? رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. حبائبنا وعلمائنا الراسخين الحاضرين المبجلين، para habaib, para kiai yang dimuliakan Allah, yang saya hormati, khususnya Hadratal Habib Muhsin bin Hadrat Syekh Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Ihya Ulumuddin Muhammad Fathullah, Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Mudhar Hasyim beserta para ulama, para kiai di desa Besada, kong-langkong sè hadir, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebut asmaèpon karena lakar lo' kennal. Para asatid, ibu-ibu nyai, ustazat yang dimuliakan Allah, yang saya hormati. Para sepuh, para tokoh masyarakat, lebih-lebih Bapak Kepala Desa dan para stafnya yang saya hormati, Sahibul Hajah Bapak Mustafa sekeluarga beserta kedua mempelai yang saat ini menjadi raja dan ratu. Kèngèng bongkoren bi' rèng-orèng. Kaum muslimin muslimat, masyarakat Basaba. Nah, itu bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Iya, Madhurâna Basaba. Lah kan saya benar. Bapak Ibu masyarakat Basaba yang saya hormati. Mari kita teruskan pengajian. Saamponna kaulâ panjhennengngan mèreng dhâdhâbuwân-dhâdhâbuwân bulângan alias ngajhi dâ' sè molja Kiai Ihya, nyara'è sokkor dâ' Allah, alhamdulillah. Moghâ dhâddhi èlmo manfaat. Alhamdulillah. Mator padâ'â lanjhâng omor. Dhâr ta' tè-matèya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah semuanya akan terus disirami tambahan nikmat oleh Allah Subhanahu. Allahumma. Kedua, bersolawat untuk Nabi, niatnya bersyukur dan berdoa kepada Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabi sayyidina Muhammad. Insyaallah, Pak Mustafa sekeluarga, hadirin hadirat, khususnya lancing-lancing, paraban-paraban, Semuanya besok akan bersama Nabi di surga Allah. Ta' langkong jhâ' mènta'an naraka sakalè. Mandhâr orèng bâ-sabâ rombongan, molaè tokang syuting, tokang kuadhi, Pak Mustafa, sadhâjâ abhâreng paghi'. Amin. Amin, tok. Bapak Ibu hadirin, saudara-saudara yang saya hormati. Waduh. Bhâdhâ ngapidato nè' kampus. Ada satu ayat sampèyan sering baca bahwa manossa itu, manossa itu dicipta oleh Allah lakè' dâ' remma mon pas lakè' malolo. Abu, ker, ker. Mon lakè' malolo, ker. Dhâggi' lè' pan lasarèn lè' sabâ ka kasor lè' rè-sarèyan, Bu. Mangkana orèng lakè' mon ta' pangghi rèng binè'. Mon ta' ulang taon, nèng rajina maksudda. Na'-kana' onèng, kaya. Lè' jâèpon kèyaè ghellâ' sasekarebbhân. Orèng lakè' mon ta' pangghi sareng rajina, lebbi-lebbi ghi' anyar. Maka kennèng panyakèt kerrong. Napa kerrong, nè? Corona. Nah, ta' tao. Ker-ker dalam sarong. Dhâbuna orèng seppo nèka bâdâ artèna. Kan nyama kerrong polana sè salalu ker-ker è dâlem sarong. Paham? Ya wis, mon la paham. Wa unsa, ca'èpon Allah, sèngko' adhâddhiyâghi bâ'na kabbhi manossa bâdâ anyama orèng binè'. Teko ghâllu. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabail. Bân bi' sèngko' èpadhâddhi manossa jiyâ acem-macem bhâsana. Suku bangsanya berbeda, bahasanya pun berbeda. Ada yang bilang, "Kor kèla ko' lebur ka kakè, Lè'." Iyâ kan, ko' lebur kèya. Bâdâ sè ampon ngoca', "Aku nulis ramalan awakmu iku satemen-temenne Krisna." Njur kuwi kaya ngopo? Sè binè' ajâwâb, "Ngghi, Mas, kula ngghi tresna pisan dhumateng jenengan." Aghellâ' ngghi ta' ngartè. Repot pon kadhâ' jiyâ. Bâdâ polè sè ngoca', "I love you, feel my darling. What you love me?" Encan sè padâ bisa, "Love you too." Bâdâ polè sè ngoca', "Ana uhibbuka hubban syadida." Coba ghellâ'. Mengko kaulâ nang sap. Hal anta tuhibbuni? Anang kail. Encan sè binè'. Iyâ, iyâ. Kènè mbok tèdung. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Ma'lè saling kennal mengenal, bâdâ lakè' binè', bâdâ rèng Madhurâ, bâdâ rèng Jhâbâ. Saya asli orang Jawa, cuma alhamdulillah, judhuku la rèng Madhurâ. Ra-kara bibir bola itu aku bibir binè. Akhirnya pas iki ya Madhurâ. Manawi bâ' kaulâ niki aslinipun tiyang Jawi lho, mboten saged asalipun Wicanten Medunten menika mboten saged. Ya la engghi bhâi la. Ngghi. Ngghi, satè, wong. Wahai manusia, Aku ciptakan kalian laki perempuan. Dan Aku ciptakan di antara kalian bersuku dan berbangsa-bangsa. Bahasanya pun berbeda. Agar bagaimana? Lita'arafu, supaya kalian saling kenal mengenal. Makanya, terop yang ada untuk pengantin dan pesta itu dinamakan tarof. Asluhu ta'aruf. Saling ta'aruf. Paham? Cuma perbedaan manusia yang bermacam-macam, nilai di hadapan Allah, nèka sè palèng ghântheng, inna akramakum indallahi atqakum. Sè palèng èmoljâ'aghi Allah èngghi ka'dinto lanjhâng prabhân seppo ngodâ towa sadhâjâna, baik kiai, santri, pejabat, rakyat, penjual permen, sampai presiden. Ini yang paling dicintai dan dimuliakan Allah adalah orang yang paling bertakwa. Takwa itu gampang diucapkan, sulit diterapkan. Ka roma dinna' aja. Oh, kapan ngoca' takwa, sè ta' takwa. Ya Allah. Allah. Tako' kabbhi. Entar ka sabun, mau berapa umur nang lè sampat kabbhi. Ngghi? Saya mulai dengan itu dulu. Ayat ini dalam surat Al-Hujurat. Ayat keberapa? Tolong dicari sendiri. Dhâggi' la bukka' TV. Ya, Bu? Bu? Alè' tèdung, Bu. Bilang kepada bapak nanti, "Kak, bukka'aghi apa surat Hujurat ghellâ' sè èbâca Usman Yunus, ro, Kak." Jhân sè bapa', "Sengkang ko' bukka' Qur'an, jâ, Lè'." Dhuli jawab, "Iyâ, la bukka' laèn, ta' arapa, iyâ." Artèna hadis, hadis. Aku lo' laèn, iyâ. Jadi manusia itu oleh Allah diberitahu, "Wahai manusia, Aku ciptakan kalian semua berjenis kelamin laki dan perempuan." Asal mula manusia diciptakan oleh Allah cuma satu, yaitu Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam. Dalam keterangan yang saya kira, sekarang Nabi Adam dijadikan, tak kira besoknya sudah ada perempuan, ternyata tidak. Sekarang Nabi Adam diciptakan oleh Allah itu beg-gedhebegan. Iya, di'-dhibi' berapa tahun? Ibu-ibu tahu? Ternyata bahasanya penulis sejarah kurang lebih 70 tahun baru andi' rajhi. Ini gambaran apa? Gambaran manusia itu ta' kèra bâdâ anikah bhâji' bi' bhâji'. Èngghi? Nah, mon ghi' padâ ngodâ, ghi' nè'-kènè', lè'-alè' kadhi kènè', kadhi sè nè'-kènè'. Ko' tao jhâ' sè è pèngghir budiyân sè dhâddhi judhuna. Ndak tahu. Nabi Adam itu ternyata abit sè pas ollè rajhi ka'dinto. Itu proses. Èngghi? Ada yang prosesnya 25 tahun. Menggendong calon istrinya sekitar 17 tahun. Akhirnya, sè binè' omor 25, sè lakè' omor 25, sè binè' omor 17. Mon è TV sabbhân laèn. Sè binè' omor 58, sè lakè' omor 20. Nah, itu yang ada viral itu, can samangkèn kan viral. Nah, dhâddhi na'-kana' cèng-lancèng nyarè bu' randhâ sè wa-towa kabin. Itu boncor aja. Diviralkan nanti. Hai, la kèra ghellem kenapa sama? Nyarè sè dir-dir lagi lagi. Shalli ala Muhammad. Ènga'è, ghi' ollè sèttong ayat ghi' ta' èbahas. Jadi Allah itu begitu. Kuasanya Allah luar biasa. Laki perempuan ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dicipta dengan berbagai suku bangsa dan bahasanya. Mangkana orèng Madhurâ, orang Jawa itu juga sedikit-sedikit harus ngerti. Saya dulu pertama mondok dibilang acan dengan teman yang dari Madura. Tèdung tang ana' dhisik, ya, Bu. Oh, na'-kana' kata acan lagi. Tak kira acan itu macan. Oh. Ternyata jâwâbânna terasi. Terasi. Ma huwal terasi? At-terasi huwal acanu. Saya pengajian ke Bandung. Begitu landing dari pesawat, masuk ke toko baru, di pasar baru, begitu lihat jaket yang agak bagus-bagus dari Eropa, si penjual bilang, "Ih, Aa, nang kaset pisan, nih." Bi' kaulâ nyangghu kaset. Kaset bi' nyangghu la ta' paju. Adhu, la kaset abâ', nih. Begitu masuk ke tuan rumah, "Kaset apa ya, Bu? Kaset apa ya, Pak?" "Kaset itu, Pak Yai, ganteng." Adhu, kana'. Ma' ta' ngarespon engko' ghellâ' mon samangkèn jhâ' cem-macem ngoca' kaset. Dhâggi' mon ta' èjâwâb, "Neng nang ghellis pisan." Bâdâ sè bâdâ è Bandung? Bâdâ. Alhamdulillah. Bandungan apa bendungan? Bendungan 10 lagi. Pan. Saya ulang lagi ayat itu lebih rinci. Wahai manusia, Aku menciptakan kalian semua berjenis kelamin laki dan perempuan. Lalu Aku ciptakan dan Aku jadikan kalian dengan bahasa ja'alna yang tadi khalaqna. Khalaqa juga menjadikan, ja'alna juga menjadikan. Apa bedanya? Bedanya khalaqa dan ja'ala itu jauh. Kalau khalaqa, adik-adik santri yang ada di Besabeh, khalaqa itu Allah mencipta, ta' minta tolong ke makhluk. Sanèka saos ghâmpang. Dhâddhi khalaqa, ca'èpon kana' santrè, khalaqa, khalaqa, khalaqu, khalaqat, khalaqata, khalaqna. Kan saos ngghi? Khalaqta, khalaqtuma, khalaqtum. Dâpa' dhi-budhi, khalaqtu, khalaqna. Inna khalaqnakum min dzakarin. Bâdâ Pangèran nyèpta'aghi orèng nèka lakè'. Mon la dhâddhi lakè' ta' kèra dhâddhi la jhâ' nè' mabi. Makanya kalau minta anak kepada Allah jangan banyak-banyak, dua saja cukup. Ngghi? Cukup dua. Pertama laki, dua tiga laki, empat, lima laki, enam, tujuh laki, delapan, sembilan laki, 10, 11 laki, 12, 13 laki, 14. Mudah-mudahan orang Bâsabâ, termasuk pengantin yang baru, namanya siapa? Mas Haidir Ali. Ya, Mas Haidir dengan Neng Musliha mudah-mudahan punya anak seperti Nabi Adam dan Ibu Hawa. Berapa banyaknya? Laki-lakinya sebanyak 24. Masya Allah. Aku. Perempuannya sebanyak 23. Ya, karè atanya sè lakè' ka sè binè', "Kamu siap ndak, Dik?" "Ya siap lah, Mas. Kamu sendiri gimana? Siap?" "Ya, mana engko' ta' siap, ya, karo kèng bhunten PlayStation." Alhamdulillah, Bu. Saya sampai sekarang mulai oleh Allah ditugaskan untuk berceramah keliling Indonesia sampai ke Malaysia, sampai sekarang belum pernah hamil saya. Alhamdulillah. Jadi kasus saya itu cuma menghamili. Menghamil dhibi' ta' toman. Alhamdulillah. Sekali-kali bapak-bapak kalau cinta ibu-ibu, bilang kepada istri-istrinya, "Dek, untuk tahun depan saya yang hamil." Latihan dulu. Nyarè bhegghân tello' talè'èn ka tabu'na. Entar ka pasar ghibâ, entar ka bângki ghibâ, entar ka konang ghibâ, entar ka sampang ghibâ, dhâggi' tapèsowan malolo. Orèng binè' enjâ' makè la ngandung la abâli' nang-tennang. Palèng sakarè kèng acerrèng coma pertama tok rèng binè'. Dhâri wong Jawa iku wong wèdok iku kapok lombok. Mon teppa' sè pertama, ya Allah, masuk rumah sakit, sè acerrèng dhâddhi sè rumah sakit. Ya Allah, Kak. Makè bilang kok ta' tèdung bi' kakè polè. Astagfirullahaladzim. Ternyata anaknya begitu pinter, suruh baca doa. Iya, ayo, bagaimana? Doanya mau tidur. Habis itu, ya Allah, ya Rabbi, kamu. Pinternya anaknya. Doanya mau makan gimana? Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Rèng binè' ngoca' makè la marè acerrèng. Mon sè andi'â polè, ta' iyâ, Kak? Jhân sè lakè', lakè' la kan macem-macem. Lambâ' pertama rèng cerrèngan, adhu ya anan pènter terro polè, dhâggi' la cerrèng polè. Ajâwâb rèng binè', "Pola sè kedua lancar, Kak." Ta' toman jârèya. Makanya ana' adhi'-adhi' sè ghi' ta' abinè, dhuli abinè. Samangkèn sensus penduduk seluruh dunia. Seluruh dunia, Bang. Ta' osa èperinci Malang, ta' osa èperinci Probolinggo, Banyuwangi, Pasuruan, Jember, ngghi, Trenggalek, Gresik, ta' osa. Itu kalau saya rinci bukunya nanti saya bawa. Sekarang itu bandingannya rèng binè' bi' rèng lakè' itu bânnya'an orèng binè'. Sekarang sudah sampai kurang lebih batasan satu laki-laki berbanding 29 wanita. 29. Malah paling akhir zaman nanti, paling akhir, nyata kiamat, Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ghu'-lagghu' sajân bânnya' orèng binè', hatta yakuna li khamsina imra'atan al-qayyimul wahid." Hakadha kama fi Tajridis Sharih. Budiyân mon la cè' semma' nongghu dâ' kiamat, maka rèng binè' itu akan lebih banyak sampai bisa, kata Nabi, sèttong orèng jhâ' sakènga ollè sareng aghâma, maka ollè abinè 50 rèng binè'. Iyâ, ta' osa aghora. Wah, bin. Dulu, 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 dulu. Ya, dulu. Onèng dulu sampèyan. Lambâ'. Oke. Sapidato ghi' ta' kèra lahir. Insyaallah sanajjhân samolja Kè Mudhar, ghi' lo' lahir, ghi' ta' lahir. Yang sepuh-sepuh belum lahir. Di Iran itu dulu ada anak penguasa menikahi istri 1013 istri. Jâgâi, Lè'. Jâgâi, jâgâi. Moga-moga na'-kana' bâ-sabâ dhâggi' binèna empa' kabbhi. Amin. Mon ca'na seppo-seppo noro' amin. Amin. Ta' karè matè, ngangghuy power bank. Ngangghuy power bank. Èngghi? Sudah, saya cuma satu ayat dulu, nanti perkembangannya berikutnya. Sambil lihat jam, ini jamnya sudah hampir jam 12 kurang 11 menit kalau istiwa. Istiwa loh. Istiwa itu waktu bhâjâng. Onèng kol 12 sampèyan, Bu. Apa? Lah, itu semua itu harus tahu artinya. Sè èkoca' kol 12 itu bâjâna jhârum lanjhâng persis nompang è attassa jhârum kèn. Lah, itu kol 12. Sampèyan jhâreng ta' paham. Sè èkoca' kol 12, jhâ' jhârum lanjhâng persis è attassa jhârum kènè'. Ya, Kak. Ta' nyaman ghellâ' rèng-orèng. Jhâ' paèlang. Pangajiânna Kiai Ihya, jhâ' paèlang ghellâ' lagi. Rèng lakè' kodhu bâ-kombâ. Kènè' ghellâ'. Rèng lakè' kodhu amassa'. Rèng lakè' kodhu nyosoè ana'. Rèng lakè' kodhu anu. Coma rèng binè' kodhu norot. Lè', bâ-kombâ, bâ-kombâ. Lè', atana', atana'. Lè', tentang. Lah, wajib. Wajib itu. Gitu sampèyan kita abinè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sudah. Ini kenyataan dunia sekarang. Oke. Mangkana, mangkèn nèka penyakit saos èberri' cem-macem bi' Pangèran, ngghi. Soalnya Ghustè Allah nèka ampon adhâbu saka'ènto. "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Dhunnya nèka bân arèna bi' Pangèran èbâ-ob. Lambâ' orèng teko andi'â lagu, nèka nanangghâ lambâ'. Andi' radio ta' ngèdhing lagu. Èngghi? Iyâ, penyaring. Samangkèn, oh, bânnè karo ngèdhing lagu. Makè orèngnga èpènta. Hah? Apa polè mènta tolong dâ' saudara Google nèka, uh. Onèng Google sampèyan? Google nèka asalla dâri Jerman bân Amerika, samangkèn maèn ka Indonesia. Ngghi? Roma nemmo molè dâ' iyâ. Ngghi, cè' la tolèsanna Google, èbâca adâ' roma molè. Pon. Apa, Bang? Perkembangan. Tiap hari itu pasti berubah. Apa nih, Praja? Berubah gimana? Jangankan dalam kehidupan sehari-hari bermuamalah, ngaji saja sekarang sudah berubah. Dulu itu manabi santrè ngaji, asar la bâdâ è tempatta ngaji. Hah? Ngèssè'è ebbhungnga kiyaè sè awudu'a. Ngèssè'è aèng sè èkabhuto santrè dhâggi' areng-sareng. Marè nèka asapowan. Ghuruna la ghun nunggu jâ' abit santrè adâ' dâteng sèka. Nèka napa bhunten? Nah. Jadi macem-macem Allah memberikan perubahan. Lah iyâ, HP. Semakin hari dunia semakin dekat kiamat. Kapan kiamat? Yang jelas manusia tidak ada yang tahu kapan kiamat. Apalagi Nabi masih memberikan penjelasan. Kalau di dunia masih banyak orang menyebut nama Allah, kiamat tidak akan pernah didatangkan oleh Allah Subhanahu. Ngghi napa bhunten? Tadi acara ini diawali dengan ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Al-Fatihah. A'udzubillah. Ta' kèra kiamat. Ta' kèra kèya. Acara kedua ghellâ' ISN sareng Ustad. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' kèra kiamat. Ta' kèra kèya. Èlanjutaghi sareng Ustad Abu Bakar sasambutan. Èngghi napa bhunten? Menyebut juga nama Allah, apalagi tadi disampaikan oleh Romo Kiai Ihya Ulumuddin. Betapa banyak hadis yang diutarakan oleh beliau tadi. Mangkana kaulâ ta' nya'-bânnya', sèttong saos saayat, pola ma' dhâggi' kol 12 marè. Ngghi. Ngghi, mon sampèyan lesso la palèman ta' arapa. Kaulâ apidato kadhibi', ta' ngghi, Ustaz? Ya, molè kabbhi ta' arapa. Dhâggi' mon orèng molè kabbhi, makè engko' ta' iyâ toron kèya. Dhu, apa pidato kadhibi' ta' nyangko orèng gendheng bi' orèng. Paham? Nah, sekarang tujuan Allah menciptakan manusia laki dan perempuan, naluri laki dan perempuan ini tidak sama. Kebanyakan orang laki itu menyerang, rèng binè' itu menunggu. Sebagaimana Syauqi mengatakan, rèng binè' bisa menyimpan rasa cinta selama 40 tahun untuk dipendamnya, tidak usah diutarakan. Tapi mon rèng lakè' begitu temmo bi' rèng binè' langsung ngoca', "Aku cinta padamu," samennit ta' mampu. Mon rèng binè', padahal asllina lèbur, kèng ta' bisa sè ngoca'. Jhâ' polè ka orèng laèn, dâ' lakèna dhibi' mènta jâ ta' ghellem. Ku bâdâ rèng binè', "Kok mènta apa, Ka'?" Adâ'. Padahal aslinya, aslinya, aslinya. Eh, Bu, Bu. Pèrengngaghi, pèrengngaghi. Jhâ' la-bâlâ ka pa'-bapa', ghi. Kaulâ kèng malè'na sampèyan. Tokoèn kopèngnga, Pak. Begini, Bu. Saya punya kitab khusus wanita. Bâdâ Adabul Mar'ah, bâdâ polè Fathul Izar, bâdâ sè palèng, anu, napa, sè palèng, apa, spesifik ca'èpon kana' mangkèn, sè palèng, apa namanya, khusus. Nèka nyamana kètabbhâ Adabun Nisa li Abdul Malik bin Habib. Nyama kètabbhâ Adabun Nisa, penulisnya Abdul Malik bin Habib. Di situ ada keterangan, mon rèng binè' jiyâ ngajhâk tèdung ka adâ'. Ajâ, ta' la ghellâ' ka adâ'. Itu pahalana, Masya Allah. Dhâddhi, Mas tokang syuting dhâggi' kabâlâ ka rajina, Mas. Napa sè èkoca' kaulâ nèka? Ca'na Mang Yunus, Lè', mulai binè' udah ngadâ' jâ, Lè'. Koncorna padâ bi' ibâdâ ka Mekkah, Lè'. Padâ ka Mekkah. Bân ka Madinah. Dhâddhi dhâggi' palèman pangajiân, Bu. Èpakalabârân Bapa'. Mon pas Ibu kaloppaèn, Pa', ta' langkong sampèyan rèng padâ mèreng. La ngoca' sampèyan, "Lè', ta' entar ka Mekkah, yâ." Lebbi dimma, Ka'? Iyâ, lebbi kasor ta' arapa. Enjân sè lakè' mon teppa' sè sehat, jhâ' polè ka Mekkah, Lè'. Makè ka Madinah, yâ, teraghi. Astagfirullahaladzim. Entar. Pandhâpa' ka Mekkah, adâ' lesso kabbhi la tèdung kabbhi. Satengnga 2 jâgâ polè. Tobi' sè lakè', "Ka', ka Mekkah polè napa, Ka'?" Mon satèya, Lè', makè la ka Masjidil Aqsa, yâ, teraghi, nah. Mompong kohi sehat. Dâpa' ka Mekkah bi' Masjidil Aqsa, lemmes tèdung kabbhi. Begitu tèdung, kol 4 korang saparapat, masjid rammè. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Eko. Sè binè' biyasana jâgâ ka adâ'. Tobi' polè sè lakè'. "Ka', wa' la tarahim, ro?" "Udah tarhim loh, Mas. Mumpung belum subuh, kita ke Mekah lagi kok, oh." "Maju ra, Ka', mumpung ghi' ta' subuh, Ka', ka Mekah polè." Kalèburân ngara sè binè' èyaterraghi ka Mekkah. Sè lakè' jâgâ ghâr-ghârân saporana, Lè'. Pesawat ghâghâr. Ta' bisa ngaterraghi polè. Ada polè pesawat ghâghâr makè bensinna kempes. Tapi kalau pesawat itu bânnè bensin, Pak. Kalau pesawat itu bânnè solar. Pesawat itu namanya aftur. Napa? Nah, itu isinya bahan bakar pesawat. Mesthèna rèng kanto bâdâ sè mellè helikopter, dhâddhi kaulâ ta' jung-lonjungan nè' jhâlân. Begitu acara, jemput kaulâ ka Sorbhâjâ nompa' helikopter, patoron è bâbâ sabâna. Ada nyaman iki? Udah, cukup. Saya teruskan dulu ayatnya. Itu cuma selingan yang tadi. Ternyata Allah menciptakan laki perempuan lita'arafu, agar setiap suku dan bangsa, setiap orang yang berbeda bahasanya, agar bisa saling kenal mengenal. Jadi jangan heran kalau ada orang Turjân, orang Bâsabâ, orang Lènbulan mendapatkan cewek Mekah. Jangan heran. Kadang orang yang ada di luar seperti Mekah Madinah ollè rajhi orèng Bâsabâ, ndak usah heran, memang Allah yang sudah menata. Dan kadang alako ka Malaysia, molèna ollè embun kacong. Apalagi sekarang ada berita begini, Pak, Pak, Ibu, ndak usah saya kasih tahu, Bapak. Syria, Palestina, paham sampeyan? Suria, Palestina, Mesir, itu bânnya' matabârraghi ana'en, sè ta' andi' ana', sè andi' ana' sèttong, ana' duwâ', yang ditinggal suaminya karena kerusuhan tertembak dan tidak nikah lagi, itu monggo dibawa ke Indonesia. Modalnya sedikit, cuma 25 juta. Jadi supaya diramut anak yatim itu, cuma ibunya harus dibawa juga. Maso', maso' ora andi' pèssè. Ora andi' pèssè. Ngèbâ orèng binè' dâri Suria, ya kredit ta' majâr. Cuma harus diketahui, inna akramakum indallahi atqakum. Orèng sè palèng molja è ajunan Allah, Pak Mustafa. Orèng sè palèng molja è ajunan Allah, Bapak Ibu. Orèng palèng molja è ajunan Allah, Osman Yunus, bânnè karo sè pènter pidato, bân nyaman pidato, orèng sè palèng tako' dâ' Ghustè. Pèssè ta' andi', kehidupan serba kurang, cuma takut kepada Allah, nèka sè èkalebur Allah Subhanahu. Ganteng ndak menjamin, raddhin bukan jaminan. Soalla bâdâ rèng ghânteng, rèng raddhin, cè' tako'en dâ' Ghustè Allah. Saya contohkan dari masanya Nabi saja. Ada Nabi Sulaiman, ada Nabi Yusuf. Oh, Nabi Yusuf itu, Pak, dârina ghânteng. Jhâ' sakèngnga pèrèng, jhâ' sakèngnga pèrèng. Pas èsèbâ empa' pèrèng nèka. Sasaparo ghântengnga Nabi Muhammad, sasaparapat ghântengnga Nabi Yusuf, sasaparapat èkaroyok rèng bâ-sabâ. Mulai dari Amitabh Bachchan sampai Amitabh Acan. Iya, mulai dari Sri Devi sampai dâ' bintang-bintang film Indonesia sampai dâ' bân-parabân sè bâdâ è bâ-sabâ. Itu kegantengan dan kecantikannya neng saparapat èghâmbulân Nabi Yusuf saparapatnya. Dhâddhi, misalla bâdâ pèrèng otabâ bhârâng bunter èsèbâ duwâ'. Sè duwâ', sè sasèbâ èsèbâ duwâ', berarti saparapatan. Lah, sè sèttong nèka Kanjeng Nabi Muhammad, sè saparo ka'dinto ghântengnga. Sè saparapat nèka Nabi Yusuf. Dârina ghânteng Nabi Yusuf, rèng binè' manabi nèngalè Nabi Yusuf, abhâkta asilèt ta' enga' ka silètta, abhâkta sè nyama todi' ta' enga' ka todi'na. Èngghi, ngèrès tèmon katèla' Nabi Yusuf, bisa ghârighi' sè èrès. Dhurina ghântheng Nabbhi Yusuf. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Apo, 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 arèya bânnè manossa rè kana', arèya malaèkat rèya. Dhurina ghântheng. Makanya kalau ada orang hamil biasanya dibacakan surat Yusuf. Juga apa? Sampè' ngabuk sè nyama Copa sè maca surat Yusuf. Kan keluar nga' gerandong. Bobo dinna' ya, Ki. Bâdâ polè sè bâca'aghi surat Maryam. Uh, toko ngabuk sè maca surat Maryam. Ada mara keluar persis Mak Lampir. Dari apa-apa, dari surat Yusufnya, surat Maryamnya, atau dari bahan produknya? Yang jelas ya dari pabrik dan bahannya dong. Makanya dalam hikmah nikah, dalam catatan imam yang mempunyai kitab Al-Jami' As-Shaghir, nama lengkapnya Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti, kitab ini satu, kèng sareng ulama, bâdâ ulama cè' alimma, kitab sèttong nèka èsaraè dhâddhi duwâ', sèttong At-Taisir, duwâ' Faidul Qadir. Taisir ala Jam'is Shaghir, Faidul Qadir ala Syarhil Jami' Shaghir, padâ. Itu padâ. Bahasanya bagaimana? Bahasanya begini. Kaulâ kalabân panjhennengngan di antara pernikahan itu adalah, di antaranya, di antaranya, apa tujuan menikah? Di antaranya memohon kepada Allah agar punya keturunan. Tapi apa semua orang yang menikah punya keturunan? Bhunten. Anak saya saja sudah lama menikah, belum dikasih keturunan. Malah èsalèp alè'na ghi' buru la dhâddhi. Mungkin. Kurang, kurang, Nak. Ya, kalau belum dicipta oleh Allah, ambil, ambil, ambil satu, ya. Hari siang malam. Kasih sendoknya, Nak. Ada kan orang itu menikah sampai 10 tahun ghi' ta' andi' ana', 15 tahun ta' andi' ana'. Mon urusan yo'-oyo'an padâ bi' tatangghâ. Siang malem èyo-oyo èbâtek, kèng ta' dhâddhi. Oh, mon teppa' samandi, masyaallah. Sajhâlân omor la para' 2 taon, nah. Bubuk ke atas ya, Nak, ya. Bubuk ke atas ya, Nak, ya. Ya. Hah? Mimi. Mimi Yuyu aja ya. Mimi apa? Mimi air. Tidak semua orang dituruti punya anak. Ya, ya, ambil Mimi. Padahal tujuan menikah, tujuan menikah di antaranya adalah mengharap keturunan supaya diberi oleh Allah dari hasil pernikahan. Mangkana orèng manabi terro andi' ana' sakaraddhu dâ' Allah, jalannya lewat pernikahan. Fankihuhunna bi'izni ahlihinna, nikahin perempuan itu atas izin orang tuanya. Artinya, Kak, kanto, Pak, silaturahmi pertama, nomor dua, kèng mator patanya, pottrina ajunan napa ampon dhâddhiyân bhâkal napa bhunten? Bâdâ sè alosan, bâdâ polè sè alosan. Èngghi neng ana ka'dinto ampon la apaghâr napa bhunten, nyangghu roma ngara. Itu bahasa halus kan begitu. Bâdâ polè tadâ' alangan. Ya itu katanya kiai tadi, diteliti, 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 insya Allah. Tadi kan sudah begitu, ya. Katanya Ustadz Abu Bakar juga begitu. Budina lemari tadâ'. Kita ini. Aja salah pidato aja. Bicara kita abine mulai noreng pidato abine. Anapa kaulâ ma' bângal, ma' bângal, ma' bângal ngritik Ustadz Abu Bakar? Kan cè' gitu, Nak, jatuh, Nak. Ternyata kan cè' ana' kaulâ sakuliah. Ngghi. Pon. Dhâddhi kaulâ ghellâ' atanya, "Panjhennengngan arajâ?" "Ghi' bhunten." Kaulâ kèr-mèkkèr ghellâ'. "Ghi' bhunten, tapè bâdâ orèng manjâi la ida, apa? Idza jaa ahadukum entar lewat, entar lewat. Sudah iya ghellâ' ro. Enga' kènga' engko' mon bâdâ rèng lakè' dâteng ka sampèyan, pas sampèyan lebur terros tarèma, pas fazawwijuhu, eko. Abang TV kita ini. Ajâ nyamana jual jamu ta' sehat jadi ya. Dhiyâ napa la dhuli abinè? Urusan Kiai Mudhar, napa ca'èpon Kiai Mudhar, dah kuwi. Saya ndak akan meneruskan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau dilengkapi tujuan orang menikah itu, Bapak Ibu, saya ambil referensi misalnya dari karya tulis yang dikenal dengan nama Imam Hujjatul Islam, nama lengkap yang paling ada di dalam kitab Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Abu Hamid Al-Ghazali. Ada yang mengatakan Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Tapi yang saya lihat paling banyak itu Muhammad bin Muhammad bin Ahmad. Wes, Hujjatul Islam Al-Ghazali. Apa tujuan akdun nikah? Tujuan akad nikah, kalau dilihat dari ayat lita'arafu, berarti manusia mempraktekkan perintahnya Allah, niat taat kepada Allah. Jadi, Neng Musliha dengan Mas Haidir Ali, tolong, kalau kemarin-kemarin belum ada niat seperti itu, sampean berdua berbincang-bincang, kita niat bersama, adindaku, kita menikah hanya karena mengikuti aturan dan perintah Allah Subhanahu. Sana, naik ke sana, Nak. Naik ke sana, Nak. Tidak dilarang orang laki-laki bercinta dengan perempuan, tidak dilarang. Cuma syaratnya dari Allah, "Fankihuhunna biizni ahlihinna wa atuhunna ujurahun." Iku lho, Maman. Nikahi perempuan itu dengan mendapatkan izin kedua orang tuanya. Ya, sana ke Maman, Nak. Berilah mas kawin. Apa mas kawinnya? Sana, BBF aku mampu di sana. Embek sebidhâk bagi kabbhi. Sana, main ke sana. Ya, Lek. Sampai ada dalam kitab Bukhari, "Walau bi khatamin min hadid," sanajjân tampangnga jhâlâ ta' arapa. Onèng jhâlâ sampèyan? Jhâlâ onèng? È bâbâna jhâlâ biyasana kan bâdâ bâ'-kabâ'ân kassa'. Lah ngala' kassa' bi' sèttong ghâbây mas kawin ta' napa. Itu menurut hadis ollè. Lihat nanti Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ada. "Walau bi khatamin min hadid," sanajjân sello' dâri. Kalau kebiasaan sekarang, emas pada emas, itu sering saya serukan. Manabi bisa, mon la kara tukar cincin, tukar cincin itu bukan kaulâ kalabân panjhennengngan pas èollèyaghi kabbhi apa bâdâna bhunten. Si perempuan belikan emas, kalau bisa 200 gram, neng-enneng ra ghâllu. Lah, yang laki-laki berikan jemerut yang kira-kira harganya, apalagi yang Hawaii, Hawaii yang kelas satu, yang kira-kira harganya 40 juta itu. Itu yang laki. Jadi yang laki dikasih seperti jemerut atau dikasih seperti virus, yang perempuan dikasih emas. Nèka bhunten dong, kadhâng emas dong sè lakè', emas terus binè' can malaikat matan aja ya. Orèng ta' tao hukum papa'an ta' kaè. Rèng lakè' jâ makè bilâ ta' tettep ta' ollè ngangghuy emas. Kecuali seppowan, mon seppowan itu masih ikhtilaful ulama. Artèna andi' sello' èpamasè kalabân emas nè' sakonè'. Namanya? Nah, itu. Mamas. Itu masih bisa. Dhâddhi kaulâ kalabân panjhennengngan, kalau perempuan, oh, memang hiasannya. Mèlana mon bâdâ orèng binè' shalihah, dâ' Allah ta'at, dâ' Kanjeng Nabi ta'at, dâ' ghuruna ta'at, dâ' rèng seppona ta'at, dâ' rakana ta'at, kepada anak-anaknya mendidik, subhanallah, hiasan wanita nanti di surga. Intan, semuanya diberikan. Dan orang kalau sudah ada di surga besok, ya, ngamuk lah, ngamuk, ngantuk. Nyaman. Nyaman, bun, arè tendangan penalti. Loh, saya sekarang begini, Pak. Sampean lihat nanti kitab Sawi, ya. Kitab Sawi dengan kitab Bustanul Arifin. Bapak khusus orèng lakè' sèttong, orèng lakè' sèttong ini. Khusus orèng lakè' sèttong. Jadi Pak Mustafa tok sèttong, ya. Nèka, manabi odi' è dhunnya ka'dinto, ongghu-ongghu tako' dâ' Allah, ongghu-ongghu ibâdâ ka Allah, ongghu-ongghu pasra bân tawakkal ka Allah, satu laki-laki disiapkan oleh Allah istrinya sebanyak 4.000 istri. Wow. Pertanyaannya, apa kuat satu orang 4.000 istri? Tidak kuat, ah. Tandhâ la maghi bherri'na susu, tandhâ. Jhâ' ngantok, minta tèdung. Lo sungguh. Jadi besok dokter, berhenti jadi dokter. Tokang pècet, ambu. Sè jual obat, ambu. Pokoknya semua yang punya magic-magic itu ambu kabbhi. Oke. Tokang pècet sè biasa mècet kandungan itu ambu. Obat untuk menstruasi ambu. Orang perempuan di dunia kan masih menstruasi lagi. Men, istilah bahasa singkatnya men. Engko' men, Kak. Ya, laki-laki perempuan itu kan sebenarnya sama-sama punya men. Cuma kalau perempuan mennya dua, kalau laki-laki mennya satu. Iki pegang ulum. Ndak usah dicabut ya. Jadi kalau perempuan itu pertama mennya menstruasi, garis miring haid. Nomor dua, mencret. Lah, nah, ini yang laki-laki enggak, menstruasi enggak ada, mencret benar. Apa boleh wong palandu cek sarah. Sik, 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 gini, gini, gini. Gini. Lek. Ada sekelan rak bara. Begitu. Jadi, Pak. Iya. Udah, ini taruh, ayo pulang, ayo. Ayo pulang, ayo pulang, ayo. Jadi itu Bapak, Ibu, saudara-saudara. Sik. Kalau dalam kitabnya Imam Al-Ghazali, pertama tujuan orang menikah adalah mematuhi dan mengikuti perintah Allah. Dalam kurung taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ada undang-undang manusia kalau ingin bebas menggauli wanita, wanita bebas bergaul dengan pria, jalannya harus nikah. Kenapa harus nikah? Nikah itu ndak ada resiko sama sekali. Coba sampean lihat, orang yang sudah benar-benar sah menurut agama dan negara, sampean lihat Mas Khidir dengan Ning Musliha. Ku bâdâ todus sakalè toju' ghellâ' bâdâ. Ndak ada. Rèng seppo ta' todus. Karo kèng andi' tamoy èpènta Kiai Mutahar. Hadir sareng Bu Nyai mon lakar lambâ' ibadah, ngghi. Ustad èpakon hadir, ma' èbhu èpènta hadir. Ta' langkong, Bu, ngghi, engko' kaulâ andi' tamoy, insyaallah marè dhuhur. Kiai ta' langkong manabi tadâ' udur, èso'ona Rabu panjhennengngan ka compo' ghâdhuwân tamoy. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Kiai. Bapak samendhân, anu, jheddhing ètengngella orèng. Lah, ètengngella èkabâlâ ka orèng. Nèka mon urusan sah. Èngghi napa bhunten? Selesai. Ètarèma ongghu kiai sè tokang aparèng du'a. Èngghi napa bhunten? Allahumma ya Allah. Ij'al hadhil khitbah, dhâddhiyâghi lamaran ka'dinto lamaran sè ajunan jâgâ dhunnya ngantos akhèrat. Selesai berkhitbah alias lamaran, sènga'. Kalau masih lamaran, hukum tetap berlaku. Jhâ' èkètèng man-ka'emman, itu tetap dosa. Bagaimanapun tetap, cuma la kadhung kebiasaan. Kadhung kebiasaan. Mon pas bhâkal èajhâk ta' ghellem, ampon wis moso' dhâng-kadhâng. Lah, mon terpaksa èajhâk ka bibi'en noro'. Enca-encalon lah. Ngadhek noro' napa? Cendol keluar lo ponakan, nah. Lah, begitu itu rawan, Pak. Sebenarnya ndak boleh, sebenarnya. Makanya, semua anak saya begitu diminta, walaupun tidak rame-rame, itu tetap begitu diminta dapat seminggu, 2 minggu, 1 bulan, 2 bulan, tetap harus angkat tuka dulu. Pak, lesa-lesa apa yang gede lah. Yang penting akad nikah, urusan resepsi belakangan. Ngghi. Makè andi' ana' resepsi kok arapa bini dua ana' nunjuk wali. Itu, Bapak Ibu. Jadi, aslinya begitu. Khitbah. Ndak ada malu, ndak ada apa. Ketika sudah rencana resepsi jadi, akdun nikah jadi, kiai diminta hadir lagi, bu nyai, bahkan lebih lebar lagi. Tellang bulân, nyo'on hadir Kiai Barisi, nyo'on hadir Kiai Ihya Ulumuddin, nyo'on hadir Kiai Ghazali dan kiai-kiai yang lain. Kadhâng ghi' tamba sareng kiai ghuruna ghuruna sè bâdâ è pondhuk. Di situ disaksikan, "Ya Abdul Malik, ankahtuka wa zawwajtuka makhtubatakal karimah, titik-titik, binta titik-titik, allati qad wakkalani bi mahri sedan 13." Nah. "Halan qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril jakur." Jadi sudah. Lah begitu ndak malu orang tua. Suami istri juga ndak malu. Yom-kiyom è adâ'na orèng ta' todus. Kenapa? Resmi. Resmi kalabân resmi laèn. Mon resmi, sem-resmen bhâi. Ini kalau resmi, bâdâ apa bhâi? Selesai pernikahan dengan kuadè yang megah, terop yang bagus. Di dalam acaranya ada ceramah agama, masih ada kru dari video syuting, kru kameramen, bahkan ada kru pelaminan, semuanya datang. Ndak ada. Sang anak mulai diberi oleh Allah. "Lamma taghassaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih." Mon lakar rèng binè' bi' rèng lakè' padâ memenuhi kebutuhan alias hasil pertandingan intim kerjasama di lapangan yang tertutup, bânnè lapangan terbuka, lapangan tertutup, jadilah benih-benih di dalamnya. Ketika sudah jadi, si bapak dan ibu kadang ta' canggung. "Alhamdulillah, jhebbhing la andhek." Kok? Kabâlâ. Bhender ta' osa kabâlâ. Jhâ' ana'na buto, rosa kabâlâ. Duh, tang ana' la andhek, kok. Apa ada tunggu? Alhamdulillah. Nah, kalau begitu suami istri, kalau istrinya hamil, tolong Usman Yunus berpesan, perbanyaklah membaca Al-Quran siang dan malam. Siapa yang lagi hamil, ucapan bibirnya Usman Yunus ini sampean tiru. Baca Al-Quran setiap hari, siang dan malam. Jhâ' nya'-bânnya', tello ayat, empa' ayat, lèma' ayat, ta' arapa. Saayat ta' arapa. Khususon dâ' bâgi sè bâri' kandungan mantep dhâddhi orèng molja, Al-Fatihah, Fatihah waladdallin. Terros baca Quran, Alif Lam Mim, Sadaqallahul Adzim. Tako' lesso rowa. Sudah sedikit aja ndak apa-apa. Ya. Malah kalau bisa suami istri, kalau lagi berjamaah baca satu juz. Waladdallin. Amin. Katanya istri, istrinya lagi hamil. Bismillahirrahmanirrahim. Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Qul lillahil masyriqu wal maghribu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakunar rasulu 'alaikum syahida. Wa ma ja'alna qiblata. Itu suami istri yang sudah sinkron. Mattowa jhâ' ro'-noro' tako' gunggung. Ya, gitu dong. Apa polè par-èpar noro' kèya? Kok bâk kèya ta' noro' kakak kok. Apa jhung toko 3 meter ayatan. Ini suami istri. Mon ta' ada ya, ya kulhu bata. Nèka napa mboten? Jangan hanya seperti orang-orang, aduh, cè' rèng binèna ngandung. Manoro' sè èconto'aghi, Rhoma Irama nèka nyonto'aghi tok rowa, ta' harus èkalako. Ayo, osor tabun sè binè'. Bersiap-siaplah engkau untuk menjadi seorang ibu. Sè binè' bâ' ngentos kèya ka sè lakè'. Bersiap-siaplah engkau untuk menjadi seorang ayah. Embanna keluar. Nanti kita berdua akan sayang kepadanya. Bapak emban keluar. Tidak lama lagi. Lalu terus sakit ibu kah? Aja cè' karo ngènjhâm to. Rosak ta' rosak, ya kadhâ' jiyâ la. Dikira adâ' bhusennan, Pak, ghi? Adâ', adâ' bhusennan, ghi. Malah, kor ta' bhusen sampèyan kulâ kala' manto ta' napa. Ngeneng jhâ' ngaramè. Shallu ala Muhammad. Itu yang pertama, manusia menikah adalah karena ingin tahu. seberapa taatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah taat kepada Allah, maka orang tidak punya rasa malu apa pun yang ditampilkan dalam pernikahan itu. Sampè' andi' ana' ngonjhâng kiyaè polè. Ana'na èbâddhâi talam, èbâddhâi ghedhâng, sala ana' èkus-pabhâkus, bânnya'èn ro'om. Aè, tèra dhika ka orèng, èlè ka bâna. Nabi salam alaika, ana' èterrote. Ya Rasul salam alaika. Ana'na asal bersè ghântheng, èlebbhu bi' orèng bi' kapor togâ enga' pemain Ria Jenaka. Ajiyâ cè' tadâ' asolawat, ah. Hebat sholawat itu. Cè' pas tadâ' asolawat, monjhâng rèng sakampong. Ana' èbâddhâi ghedhâng èpakalowar. Arèya ollèna jhebbhing, arèya ollèna kacong. Rèya ollèna jhebbhing, bân rèya ollèna kacong. Berhubung sholawat ta' kennal, jhâ' du-nuduwaghi. Ya Nabi, apalagi hadrohnya ada, ada hadrohnya. Ya Nabi, salam alaika. Rame. Ta' kerassa jhâ' du-nuduwaghi. Padahal aslinya. Èngghi napa bhunten? Enggak ada. Sekarang sebaliknya, orang yang tidak taat kepada Allah. Kan ghâdhing cè' kennèng èsengnga olar. Olar kabhâr sarong. Bânnè olar sabâ, bânnè. Ollè kennèng sengnga kata jiyâ, bingung rèng towa, bingung na'-kana'en. Sè dâlâ ngabâlâ ka tatangghâ mala èongsiyaghi dhâng-kadhâng. Umpama tarètan bâdâ Banjarmasin, nèka molè ka Banjarmasin. Èngghi napa bhunten? Apalagi di kota-kota besar sekarang, banyak juragan nyep-nyepen pembantu. Pola kèr-pèkkèr, binèna binè', la. Makanya kalau punya pembantu, lebih jhâ' nyarè sè nyang-ngornyang. Nyarè sè abhânto sè konè', sè ghârâ'aghi nèko takor. Pembantu mon los-alos ghâllu, Lè'. Apa polè pas binè' entar bubu, pembantuna kadhibi'. Aduh. Bânnya' virus ya dia. Bânnè corona, sorona. Èngghi napa bhunten? Kedua, niat taat kepada Rasulnya. Katanya Nabi, "An-nikah sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Nikah adalah contoh pekerjaan utama dari aku. Aku contohkan kepada kalian, wahai manusia. "Man raghiba an sunnati, falaisa minni." Siapa yang tidak senang dari sunnahku ini, maka orang itu bukan umatku yang sempurna. Kata orèng binè' paèng tabun-tabunan. Sèng nyèngsèng, sèng nyèlèngsèng, sèng nyèlèngsèng, mara cipika-cipiki. Marè cipika-cipiki, cipu, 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 cipu. Ngghi napa bhunten? Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan sènga', anak-anak dijaga. Mon andi' ana' jaga. Iya. Anak itu ngaji betul apa tidak, anak itu ngaji betul. Sekarang banyak kejadian anak usianya masih belum waktunya untuk kenal cinta. Kadhâng-kadhâng bânnya' calaka, Bu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mosok wajar kana' 9 bulân la ècep-cepen hamil. Innalillahi wa inna ilaihi. Moghâ-moghâ na' poto kaulâ panjhennengngan bi' Pangèran èsalamettaghi. Amin. Tapi tergantung orang tua, orang tuanya. Apa katanya begini? "Al-abna ala dinil aba." Anak itu apa katanya didikan agama orang tua. Jadi rèng seppo itu begitu. Makanya adik-adikku yang masih lajang, yang masih lancing, yang masih jejaka, tolong persiapkan betul modal untuk nikahnya, jangan dicampur aduk dengan perkara haram. Kalau mampu niru sahabat Nabi. Ada sahabat Nabi itu kalau kerja mendapatkan uang 100, yang dimakan itu hanya 25, yang 75 ditabung. Dengan teman-temannya dikira dia orang pelit. Jadi, dia orang pelit. Tapi memang, oh, ada orang pelit, ada memang. Kiai pelit ada, ulama pelit ada. Kok tahu sampean kalau ada? Ini ada namanya kitab Al-Bukhala. Ini orang-orang yang medit. Cuma jangan dibaca. Sampean mon ta' kuat bisa ngoca'in sampean. Ya? Nggak usah dibaca. Kitabnya ada. Al-Bukhala, kumpulan orang-orang medit. Imam ini aslina alim, allamah, kèng cerrè'. Imam ini aslina allamah, allamah, cerrè'. Ada nama kitabnya Al-Bukhala. Ada nama kitab paling hebat, itu kitabnya orang-orang takut kepada Allah. Nama kitabnya Uqalaul Majanin. Apa Uqalaul Majanin? Orang yang gila Allah Subhanahu, cendekiawan yang gila hatinya. Gila kepada siapa? Sedikit bernapas Allah, sedikit bernapas Allah, sedetik bernapas Allah. Ndak pernah hilang Allah. Kaulâ bi' sampèyan kadhâng mon teppa'na lebur la ta' enga' sakalè ka Pangèran. Pan ta' èberri' musibah, "Ya Allah, ya Allah." Orang kalau ndak ingat kepada Allah itu sholat ndak mau, suruh puasa ndak mau, tellasan noro' dong. Pan èberri' sakè' rodok sarang, Madhurâ'ân, "Ya Allah. Sapa lagi, ya Allah? Abâ' bânnya' dhusa, cabut nyabâ kaulâ, ya Allah." Can malaèkat, cekkel marè. Malaèkat terpaksa rengginan. Bânnè karo toleransi. Ta' kèra malaèkat pas adhâbu sanèka. Sapora'aghi Pangèran, nèser Pangèran. Mon teppa' orèng mellèng, èberri' sakè' kè sana, pas, "Ya Allah. Allah, sapora'aghi, ya Allah, cabut nyabâ kaulâ, ya Allah." Iyâ, mara rundinganna malaèkat sè tokang nyabut-nyabut. Lalu jadi cekkel, ya. Kompos lah, iyâ, pada gede, ya. Mudah-mudahan kaulâ bi' sampèyan sebelum meninggal dicintai Allah. Sebelum meninggal dicintai Allah. Saya punya cerita Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz itu manusia super. Manusia super. Siapa Umar bin Abdul Aziz? Perlu diceritakan, Ibu? Perlu. Gini, Bu. Singkatnya begini, singkatnya. Umar bin Abdul Aziz itu keturunan gadis yang takut kepada Allah. "Inna akramakum indallahi atqa." Tadi kan sudah saya baca. Satu ayat loh yang saya sampaikan. Umar bin Abdul Aziz itu hasil produk dari gadis yang takut kepada Allah. Namanya Ummu Ammarah. Siapa? Ummu Ammarah. Singkat cerita, ini bukan lengkapnya. Kalau lengkapnya panjang. Hah? Ummu Ammarah diambil menantu Sayyiduna Umar bin Khattab. Ollè apa sih? Iya. Ollè pottrana sè anyama Asim. Siapa? Asim ini beristrikan Ummu Ammarah. Ummu Ammarah ini orèng sè cè' tako' dâ' Ghustè Allah. Sampè' mon ajhuwâlân, lebbi sakonè' andi'na orèng, nèka nangès luar biasa. Artèna nèmbhâng andi'na orèng, pas bâdâ lebbina, pas ta' atemmo bi' orèng, nèka nangès saarè samalem ta' rè-marè. Polana karo kèng lebbi sakonè'. Mon teppa' kaulâ bi' sampèyan kan bhunten. Dhâng-kadhâng bâdâ tomat, dibir-nebir, tamba'aghi rapa dâ' kaulâ. Maso'. Begitu itu ndak boleh sebenarnya. Ummu Ammarah akhirnya punya anak. Dua anaknya. Satu dikasih nama Laila, nomor dua dikasih nama Aisyah. Yang Laila ini terkenal dengan Ummu Asim. Ummu Asim, Ummu Asim. Ummu Asim ini akhirnya besar, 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 prabon, ganteng, bân cantik lakar orèng Arab. Cantik. Setelah itu ketemu dengan anak muda bernama Abdul Aziz. Anaknya siapa? Anaknya Marwan. Siapa Abdul Aziz? Adiknya Abdul Malik bin Marwan. Nah, Abdul Aziz menikah dengan Ummu Asim, anaknya Ummu Ammarah, cucunya Umar bin Khattab. Cucunya Umar bin Khattab. Setelah menikah, dengan cara singkat, lahir anak laki-laki. Pas terus diberi nama Umar. Umar bin Abdul Aziz bin Asim bin Asim bin Umar bin Khattab. Berarti Umar bin Abdul Aziz itu pemimpin negara, pemimpin Islam yang lahir dari parabân sè cè' tako'en dâ' Ghustè, dâ' Ghustè Allah. Lah, Umar bin Abdul Aziz mau mati, mau mati. Ghi' aghâjâ' mau mati. Polana bânnya' rèng nangès, "Weh, arapa kakè kabbhi ma' nangès, jhâ' engko' mati, yâ? Engko' rè bhâkal katemmowa tang kekasih." Ta' osa nangès, aku lebbi sampèyan dhâng-kadhâng kan bhunten. Mon la kadhung nangès, sè ta' tarèma ka Pangèran. Anu, kita kunci mati, mati, anu. Kadhâng-kadhâng bâdâ sè arundingan, unjuk rasa marè ka Pangèran, kan. Bâ' ponakan kita kunci mati, wah, la mati. Bhender, Ka', emba ghâllu èpatè'è. Jangan. Umar bin Abdul Aziz itu marah karena ada orang nangis waktu beliau mau wafat. "Saya ini mau pergi ke kekasih saya yang tidak ada duanya." Siapa kekasihnya? Adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau mau kembali kepada Allah, khususnya orang beriman, èbhâsabhâ, itu sebenarnya kembali kepada kekasihnya. Èngghi napa mboten? Nah, jadi yang nomor dua, orang menikah itu adalah mengikuti sunnah Nabi, mengikuti aturan Nabi, mengikuti cara-cara Nabi. Yang ketiga, tujuan akdun nikah, saya tadi sudah sedikit sentil dan sampaikan, tujuan menikah adalah siapa tahu dengan menikah lalu punya anak. Diharapkan anaknya kalau laki soleh, perempuan solihah. Caranya, ya, caranya jhâ' rèng la mantan, jhâ' rèng ma'af. Ya, akompol rèng duwâ'. Kapan? Ya, kol 12 korang samennit. Terros, jhâ' terrossaghi ngajhi. Mon kamaleman engko' dhusa. Ma' bisa dhusa. Nah, ibu yang sudah rencana dengan bapak bisa ngoca', "Gara-gara Usman Yunus, acara bujang kabbhi." Bellong pola janji dâ' kakak, kol setengah. Jadi, Bapak Ibu, yang ketiga, yang keempat, nah ini. Yang keempat adalah menetralisir penyakit, membuang penyakit takut kelebihan hormon sehingga tidak disalurkan, penyalurannya sebaik-baiknya menurut aturan agama, artèna lakè binè kalabân essa diatur oleh Allah, penyakit itu akan dihilangkan oleh Allah. Yang kelima tujuannya, latihan menjadi pemimpin. Paling tidak, pemimpin rumah tangga. Skala kecilnya bapak dan ibu harus menjadi pemimpin. Sebab bagaimanapun isinya, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi," itu termasuk suami istri yang punya anak. Mudah-mudahan pengajian malam ini yang diadakan oleh Bapak Mustafa sekeluarga benar-benar menjadi pengajian yang diberi manfaat oleh Allah. Apapun yang kita lakukan di dunia, tetap ujungnya ayat, "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia paling mulia dan disanjung Allah adalah orang paling mulia di hadapan Allah, yaitu orang yang paling bertakwa kepada Allah. Mudah-mudahan semuanya, termasuk orang-orang yang dicatat oleh Allah sebagai orang bertakwa, hidupnya mulia dunia akhirat. Amin. Yang terakhir, moga-moga sadhâjâ sareng Ghustè Allah èjâgâ dâri macem-macem penyakit secara zahir batin. Samangkèn bânnya' rèng tako', dilebbi kalabân bânnya'an pengumuman dan share-share sè korang mendidik. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi sampèyan mon ta' ngartè la dinah la jhâ' ro'-noro' mè-nge-share ini, nge-share itu, ta' osa, pon. La tèghu tok bhâi. Ah, masih boleh. Ini tok lah. Ta' osa di-share, bagus lah, jangan, ta' osa. Ndak ada perlunya. Apalagi bagi yang tidak berkompeten dan tidak ngerti, lebih baik tidak usah membagi-bagikan seperti itu. Apa kata Nabi sih? "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Sesuatu yang tidak ada gunanya, ndak usah èkalaku. Ndak usah èkalaku. Èkalaku itu bahasa Indonesia. Madhurâna jhâ' ngalako. Demikian yang bisa saya sampaikan, Bapak Ibu, Bapak Mustafa sekeluarga. Mohon maaf kalau benar satu ayat ini, mudah-mudahan menjadi ilmu manfaat. Tapi tolong, kalau ada yang keliru mengartikan dan menjelaskan atau menjelentrehkan satu ayat yang bernama surat Al-Hujurat ini, kalau ada yang keliru, tolong kiai, ibu nyai, ustadz, ustadzah, tolong dibenarkan yang salah. Takut salah paham didengar masyarakat. Lebih-lebih kepada Mas. dari kru video syuting, kalau ada ucapan jelek, di-cut saja, nggak usah ikut untuk diedit dengan baik. Demikian, mohon maaf, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna wa masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa dzawil huquqi alaina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma taqabbal niyatana wa niyata Bapak Mustafa wa niyatana as-salihah wa jami'i ma nawa salafus salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam. Bihaqqi li khamsatin quddi biha harral waba al hakim al Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wa Fatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah, bihaqqi du'ai nabiyyika, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Alif baina Mas Haidir Ali wa Muslihah. Kama allafta bainas sama wal ard, wa kama allafta bainal ma'i wat tin, wa kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Ibrahim wa Sarah, wa kama allafta baina Musa wa Sabura, wa kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Sayyidatina Khadijah al-Kubra wa jami'i ummahatil mu'minin min zaujatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kama allafta baina Aliyyil Murtada wa Fatimah Az-Zahra. Bifadlika ummana wa bifadlika huffana, waj'al aqda Mas Haidir Ali wa Muslihah aqdan mubarakan ma'suma, wa alqi bainahuma ulfatan, mawaddatan, mahabbatan, wa qararan daima, wa la taj'al bainahuma furqatan wa firaran wa khisama, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Waqfina dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya, Re. Ya, ya, ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah mau'izatul hasanah yang kedua, perangkap dengan doa. Semoga kita semua mendapat hikmah dan manfaat dari pesan-pesan beliau yang telah disampaikan barusan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Maka kami di sini sebagai penata acara mohon maaf apabila ada kata atau susunan acara kami yang kurang sempurna. Selaku kami di sini sebagai penata acara, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Embu' ngala' nasè', Dek. Iyâ, Ustaz. Eva. Jhâ' anu, Lè', tolongin anu kuadè, ya. Jhâ' molè, ya. Tolongin Naruda kuadè. Mangkok, Lè'. Alè', belum congok, belum, belum. Kol 12 korang, marè. Hah? Lah, apa ghi' nyarè tokang pècot? Tèdung bhâi samalem la ollè nyaman bhâdhân. Enjâ', ella toro' dina tè'-patè'na lè tobuk kakè. Enjâ'. Mon Durrahmanna sa' lako, kèng la marè ngara. Ghellâ' kèya mungkin sore rowa pola molè lako. Ella salonna èsabâ'. Ta' ambu nebbhu salon. Toro' mantan polè, mungkin aoro' ke. Aoro' ke toron, Lè'. Kon bu' lao' pola. Palèng tèdung dissa' jiyâ. Iyâ. Hah? Iyâ, kèng engko' ghi' ta' molèya, iyâ. Bu, Bu, Bu. Mat Hadi. Mat Hadi. Bu, Bu. Ulum congaghi kamera rocak. Oh, anu, Ba Misra, Ba Misra. Pendhet engko' ghellâ' sadhâjâ rèya. Ta' la ngalaè bân bi' tokang syuting. Bending kakè, ya. Kala ya, mana foto ya? Mak somo, Kak Mat. Semoga.